Халифа ву ша бах. Хьо халифа муха хуьлу, хьо цхьана бусулба наха хьо хаьржина а воцуш? Харжа везаш вац иштта, масех саго хаьржича тоьуш ву бах цара. Ву, парз кипаят дӀаайдина шаьш бах. Имам Жувайнис элира бохуш, дешнаш хьадахкийто юккъе волу. Имам Жувайнина а, массаьрна а такфираш деш Ӏаш бу уьш. Цул тӀаьхьа шайна эшнарш хьайна имам Жувайнис элира олу. ТӀаккха, нагахь санна хьо воцург хьайна тӀе мел ца вирзинарг ахь керста лоруш валахь, 1 миллиард, ах миллиард керста лору-кх ахь. ТӀаккха и уммат даха мича доьду иза? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, уммат доцуш ма вити ахьа, халифа ву аьлла, ара а ваьлла. А? Эхь ца хета-кх? ГӀазкхаша олу бесстыжий ву. Эхь ца хета, ша ваха а хиъна, дин дуьйцуш. И таьӀӀина шен дӀаюхкуш, шен нефть ерг кхиерг догӀуш, шен кисана йохкуш соьмаш йолуш. Теттина хьан чу кхийлуш нохчий бу, нохчий коьртахь хьо цхьа, уьстагӀий кортош дайна хьуна дуркуш оцу тайпана, нохчий коьртахь дукхах а луш ахча хьан валийначунна. Нохчий валийначунна ахча дукхах ло, втором местехь дагестанец ву, цул тӀаьхьа иштта кхидӀа боьлху юха Кавказера берш бу церан. ХӀунда аьлча нохчий веза лата а, тоха а, чукхосса а, валайта а. Ши пайда ма оьцу цара. Оцу Делан мостагӀа ши пайда оьцу. ЦӀа долчунна вай къомаца долуш долу шайн мостагӀаллехь вай кхачадар хуьлу церан. ШолгӀа долчунна шайн Ӏалашо кхочушъяр хуьлу церан. Дика тӀемалой ма беза царна. Цундела вай Ӏехаделла кийча Ӏаш ду тӀаккха. А, иштта исламский государство ю, со ваха веза цига. А вахана дӀакхечи хьо. ХӀун ду цига? Уллехь жуьгтий бу, шайн хигдаш палестинчун тӀехь Ӏаш. Ша верг вовшах а кхетий, масийтта эзар ву ца бахьа хьо? ЧӀогӀа хьо вала вахана ца бахьа, ялсамани еза ца бахьа? Ша верг вовшах а кхетта, Харкохь чу хӀунда ца воьду хьо жуьгташ царна лата? Ца воьду, сиза ма Ӏахна жуьгташ. Хьо сизал сехьа ма валахь. ХӀара ахчам ша хьуна, сох лата аьллуш ма дац. Вовшах лата аьллуш ду. ТӀаккха и цхьа кхиссарш я гуьцу цара иштта, мелла цхьа моттар хӀума тӀера доккхуш, и со летка вогӀун бохуш, генара цхьа дош кхуссуш, и со дӀавоххӀун бохуш, хьакхаьчна волуш вац цхьа нах. Летта волуш вац. Оцу уллехь бу уьш, шайн жипаш тӀе а хевшина, харк белахь чу лилхичахь бовлуш. Чу эккхаш саг вац-кх. Туркойх йолуш летта бусулба нахах. Египетхойх йолуш летта бусулба нахах. Иракех йолуш летта уьш бу бусулба нах. Сирийцаш йолуш летта уьш бу бусулба нах. А, бусулба вац, муртад ву, кафир ву. ДӀаваккха веза. ХӀан, яра кафир ву, яра муртад ву, яра дӀаваккха веза. ХӀан, ша верг дӀавеккхи-кх вай, хӀинца хӀун до вай? Бусулба нах мичара бахьа вай хӀинца? ДӀакхайкхаделла тӀаккха бусулба дин, хӀинца миллиардашкахь нах бисна хьуна дуьнен чохь, хьан чу бахка хьо уьш дине тӀаккха? ДӀаара а валий. ХӀорш дӀабехира ахь, уьш керист бу аьлла. Хьайца мах мел ца бинарг керист ву аьлла дӀавеккхира ахь. Ткъа хӀинца бусулба нах мичара бовлу вайна? Хьо пайхамарна, Ӏалайхиссалату, накъост ву хьо, цунна гӀуллакх ву хьо, цунна дика болх беш ву хьо, цунна уммат керист лоруш, уьш байа а бойуш, ара а ваьлла. Цхьа жимма хьекъал хила ма деза.